Moie Läit, ech sinn elo an der Schwäiz. Et ass elo déi drëtt Kéier, datt ech an der Schwäiz sinn. A Läit, kuckt iech dat emol un. Dat gesäit immens schéin aus, oder? Ech fannen immens flott, jo. Déi éischt Kéier, wou ech an der Schwäiz war, war viru 5 Joer. Déi zweet Kéier war ongeféier virun zwee Méint. Ech hunn dovun e Video gemaach. A jo, an haut ass elo déi drëtt Kéier, wou ech an der Schwäiz sinn. Ah jo, stëmmt, ech sinn iwwregens zu Zürich. Et ass déi éischt Kéier, datt ech zu Zürich sinn. Mee Läit, dat ass immens schéin. Ech fannen déi Vue einfach spektakulär. Läit, gesitt dir dohannen d'Bierger? Jo, dohannen gesinn ech Bierger. Dat gesäit einfach nëmme spektakulär aus. Also Läit, ech sinn immens frou hei ze sinn. Gutt. Läit, ech sinn elo op der nächster Plaz. Genau, hei ass mol ETH. An jo, Läit, ech muss iech soen, ech hu wierklech immens vill Gléck mam Wieder. Haut sinn hier ongeféier 15 Grad. An Läit, ech hu eng immens gutt Vue. Ech weisen iech elo d'Vue, ok? Gudde Moie Leit, ech hunn immens gutt geschlof an haut hunn ech eng Brunch. Brunch fänkt um 7 Auer un an hält um zwou Auer op. Ech free mech immens krass dorop. Ech si wierklech immens hongreg, ech wäert haut immens vill iessen. Mee Läit, ech wëll iech just emol soen, dat ech net filme wäert, wat ech iessen wäert. Firwat? Ganz einfach, ech fannen et bëssi komesch beim Iessen alles filmen ze mussen. An jo, dowéinst wäert ech net dat ganz filmen, ech wëll dat ganz. Genéissen. Läit. Dat ass immens komesch sech dat ganz virzestellen. Haut an enger Woch maache ech zënter engem Joer Youtube. Läit. Dat ass esou komesch, mee vläicht och immens interessant. Ech sinn esou frou, datt ech viru bal engem Joer ugefaangen hunn Youtube ze maachen. Et mécht immens vill Spaass an et ass immens cool och op al Videoen ze kucken. Firwat? Well dat ganz nostalgesch ass an och et ass interessant mäin éischte Progrès ze kucken. Jo, dat ass wierklech cool. Läit, ech hu grad een Ticket kaf, also fir eng grouss Seerundfahrt. Ech si ganz éierlech, ech hu guer keng Ahnung wéi Seerundfahrt op Lëtzebuerg seet. Jo, also dat kascht, also fir eng Persoun kascht dat 27 Schwäizer Frang fir déi, fir déi zweet Klass. Jo, an dat Ganzt dauert 4 Stonnen an 30 Minutten. Ech freeë mech dorop, jo. Mann, d'Wieder vun haut ass einfach nëmmen immens gutt, et ass tiptop. Ech befanne mech elo am Schëff a Leit, ech kann iech just eng Saach soen, et ass wierklech immens flott, wierklech, ech genéissen dat komplett. Et deet wierklech immens gutt mol eng Kéier näischt ze maachen, jo. Also ech sinn der Meenung, dat et heiansdo immens wichteg ass ze raschten. Et soll ee mech net falsch verstoen, ech hu meng Aarbecht immens gär, et mécht mir immens vill Spaass, mee heiansdo ginn Momenter wou ech einfach just nëmmen denken, dat ech einfach Bock drop hunn näischt ze maachen. Et ass immens wichteg. Ja. Läit. Dat ass einfach nëmme cool. Ech meng, kuckt iech dat mol un. Ass dat net flott? Also ech fannen dat flott. Läit, dat ass wierklech Vakanz. Wow! Fantastesch! Gudde Moie Läit, haut ass den drëtten Dag hei zu Zürich. Läit, déi Brunch ass wierklech immens gutt. Ech denken, datt ech an déi Brunch verléift sinn. Mann, ech hunn haut nomoien immens vill giess. Leider ass d'Wieder vun haut net sou gutt. Läit, ech wëll just nach soen, datt et wierklech immens schwéier ass mat engem Vollzäitjob also Youtube Videoen ze maachen. Wierklech, et ass net einfach mat engem Vollzäitjob aner Hobbyen auszeüben. Mee bon, dat ass och de Haaptgrond. firwat et esou wichteg ass, eng gutt Balance tëschent dem Aarbechtsliewen an och dem Privatliewen ze hunn. Dat ass wierklech immens wichteg. Ok Läit, ech muss awer zouginn, bon, un sech wousst ech schonn iert ech hei gekomm sinn, d'Schwäiz ass wierklech immens deier. Lëtzebuerg d'Präisser si schonn deier, mee dat doten ass wierklech next level. Jo, an ech hu lo grad lo e Ticket kaf an ech gi lo an den Zuch fir dono op Uetliberg ze goen. Ech hoffen mol dat ech korrekt prononcéieren, hoffentlech. Jo, ech géif mol soen dat mir eis dann dohan erëmgesinn, ok? Bis herno Leit. Ech si lo ukomm. An jo, ech hu leider net vill Gléck mam Wieder, et reent elo grad, mee bon. Ok, ech gi mol erop. Also dat Ganzt gesäit esou aus. Also ok, also ech si grad ukomm, dowéinst kann ech grad net immens vill Saachen weisen, mee jo. Ech froe mech ob dir déi Vue och gesitt. Gesitt dir dat? Ech hoffe mol. Ja, einfach mol weider trëppelen. Oh, vir mer steet en Tuerm. Ja, vläicht ginn ech herno erop. Vläit. Eng schéin Vue, oder? Gesäit immens cool aus. Ja. Gutt. Einfach weider trëppelen. Hei ass mol den Tuerm, vun deem ech virdrun geschwat hunn. Ja, ech gi mol erop. Wann ech elo driwwer nodenke, ass et wierklech immens krass, sech virzestellen, datt ech wierklech bal zënter engem Joer Youtube maachen. Also ech hunn wierklech an där Zäit esou vill nei Saachen geléiert. Jo, ech hunn eng Kéier mol an engem Video erkläert, wéi Youtube mäi Liewen no 3 Méint verännert huet. Mee bon, no engem Joer ganz vill nei Erfahrungen. Stëmmt, déi lescht Kéier wou ech an der Schwäiz war, hunn ech och iwwer d'Thema Youtube geschwat. Do hunn ech mol doriwwer geschwat, wéi interessant et ass erëm al Videoe ze kucken an och selwer de Progrès ze kucken. Jo, ja Leit, wierklech, ech sinn immens frou. Hei ass nach eng mol eng Vue. Ok, natierlech bei Sonnenwieder wier dat ganz besser, mee bon, ech hu leider net immens vill Gléck mam Wieder, mee bon, et soll een do also mol dat Bescht man, jo. Mee wierklech, bal ee Joer Youtube, dat ass, dat ass flott, dat ass immens cool an ech denken et ass och immens interessant. Firwat? A mengem Kanal hunn ech wierklech vill Videoe gemaach, wou ech zum Beispill a verschidde Sprooche schwätzen. Ech mengen, also ech erkläre mol esou, Ech hunn eng Playlist, wou ech iech all meng Reesevlogs weisen. All déi Reesevlogs sinn op Lëtzebuergesch, plus et ginn op d'mannst 5 Ënnertitelen, wat jo immens cool ass. An dann gëtt et och déi Playlist, wou ech iech méisproocheg Videoe weisen, respektiv ech weisen iech puer Videoen, wéi een zum Beispill elo d'Sprooch X oder d'Sprooch Y besser ka léieren. An ech maachen déi Videoe oft op Englesch. Heiansdo schwätzen ech och Japanesch, heiansdo schwätzen ech och Spuenesch a sou weider. Jo, also wa ee mech freet, a wat fir eng Sprooch ech elo grad denken, also grad an deem Moment denk ech grad op Lëtzebuergesch, well ech Lëtzebuergesch schwätzen. Mee wann ech zum Beispill elo géif ufänken Japanesch ze schwätzen, dann denk ech op eemol op Japanesch. Da Portugisesch op eemol Portugisesch. Dat ass, dat ass wierklech interessant. An jo, ech hu mol eng Kéier am leschten Video och erzielt, firwat Sprooche léieren mental gesond ass. Et forcéiert een wierklech anescht ze denken. Et ass wierklech net einfach, et ass wierklech immens schwéier. Jo, dofir brauch een wierklech Disziplin. Also Wëllenskraaft ass wierklech wichteg, dat ass immens wichteg. Ech weess mol net firwat, mee dat gesäit iergendwéi immens cool aus. Gudden Owend Läit, ech si lo am Hotel an jo, ech ginn eréischt muer fort, mee ech wäert muer nach aner Kollegen hei zu Zürich besichen an jo, mee bon. Vue que et elo e bëssi ze privat ass, hunn ech dann decidéiert, datt ech dëse Vlog hei beenden. Mee just domat dir et wësst, gell, ech ginn eréischt muer fort. Mee bon, ech denke mol, datt dir net drun interesséiert sidd, wéi ech den Dag mat mengem Kolleeg verbréngen. Dat ass fir mech vill ze privat. An jo, villmools Merci, datt dir gekuckt hutt a mir gesinn eis deemnächst. Ciao.